La invito a un gazpacho. Creo que no es vuestra noche, amigos. ¡Lo digo yo! ¡Un gato siempre cae de pie! ¡Mira! No necesito ninguna ayuda. Mira. No habrá que entrar en el puerto. Esto va a revolucionar la forma de viajar. Mira. Disculpe, ¿esto lleva marisco? Sí, señor. ¡Gato! ¡Pusiste demasiado caliente el horno! Yo soy un maestro de la pastelería. ¡Mira!